Hamren Mondol Congress Committee pen Booth Committee kahumri dam. KSA Volongkom Aji District Committee pen Doctor Himanta Biswa Sarma amephi me kekai. Ingdeng 12 Karbi Anglong Morning Star Club Foundation katalon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Phaikuni nerkep, lakha 18, Hamren constituency kaparlo, Arsong lapen Harlong chebat along Hamren Mondol Congress Committee atum Booth Committee kahumri dam. Bangso amei along Augustine Tisso pensi mei chepahemphupon. Mei along alohi kachetongdun lake Nijang Karbi Anglong District Mohila Morcha Secretary Gulabi Kramsapi, Hamren Mondol Congress Committee dunmeiphu Mohon Tokbi, Omphu Teronpi lapen ke-ongdung arat atum chetongdun. Thedetlo. Lasi laso alam chethan nang pulo tangte dak ta Arsong along ta muhet than-etlo nanglelipo. Nelitum chingvailo, kosonsi itum Congress akhi chovek, Congress pensi pini epen anan atum sakuri longvek, le itum non Congress heno akthu puki pupo ma pu nelitum chingvailo. Lapen ahok ta ahoklo, lasi nelitum ahok a-Congress atum mane chedovetlo, lapen halatum methang ale, ate methang jongjong aphan kamatha atum an ke dunjuilo. EM ta pini alangli pu-un-e, neli Congress dole monit keman ali pu-un-e. Alangli Congress pen ningkan 15 chodet kecho kahijik atangka dolo pu chechinisi, ne rem tame hai tame pusi alang ningkan abongja tame nelitum aphan nangtur kangphitlo. Setame nelitum pini arni an setame kelongnei do-olang mate kedonei akam do-olang pusi nelitum mathalo. Hamren arat aphan ta kopuma pulote palupon nangne. Kedo-an atum a-Congress itum dorapet nangpo, amatsi nelitum leader angbong an ke nelitum banghini vetlo kedodun halaso ahut. Halaso ahut pen dobom dobom dobomlo lapensi alongtin ta Congress avelo ma pusitame hako arleng kesar lapen akasarpi asarphu atum an ke Congress avi dolang pu chinisi nelitum dodunbomlo. Lapen kedamtang sitame ilitum along ticket epi kechokche pusi kisuman atum aning ke-oi dokok. Lasi non abang ke nanglitum aphan kachiningri abang ke la board committee kenangsot lapen PCC kenangsot, non la board committee aphan training ta pithu alang. Sitame pini arni itum board committee doma avema ahok ma nahok ma pusi pini pen kechenglo. Akehaipi Gulabi Kramsapi kaningje ke ahokpet a-Congress pulotangte akaprek asong along chepa-okdundesi dothip nangji. Mongol Sing Timung ason ningkan 15 EM chodet aphi non BJP sorkar kachepa-okdun pen Congress heno pu karbok tap ke chokche. Lapen Congress sorkar dobom ahut voreng avarsai lapen kaprek kaprek sitame rat aphan kerap longbom ke Congress heno puke pu-un-e pusi thanpon. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Phaikuni niphai 9, porphai 12 ra achitim along pen KSA Bakalia District Committee atum pen patirpiponsi Bakalia ahithi along Doctor Himanta Biswa Sarma amephi me kekai. Long live, long live, long live, KSA long live, long live, long live, KSA long live. Pini labangso amephi kekaipon lake Volongkom Aji ahithi along Doctor Himanta Biswa Sarma amephi si kaiponlo. Labangso amephi kekaipon ahut akehai Ajoy Rongchehon ahin pen lamthe kethanpon lake kedamtang Phaikuni 6 Udalguri Bodoland Territorial Area District along Doctor Himanta Biswa Sarma BJP meeting along lam kaningje ke Sixth Schedule alongri along kaprek non-tribal akhei atum ta longle namlong lapen jor ta long pusi alangli ningjepon. Laso ajoksi KSA atum aningpung pen pinremsi kachedondunde angthek chepaklangsi Himanta Biswa Sarma amephi me kaiponlo. আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ বকলীয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট সমিতিৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত বকলীয়া বজাৰত, মানে বকলীয়া টাউনত আমি এই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ইফিজিটো বাৰ্ণিং, মানে জ্বলোৱা হৈছে। কাৰণ কি হ'ল, যোৱা 6 তাৰিখে, 6 নৱেম্বৰে ওদালগুৰি, মানে BTAD তাত তেওঁ BJP rally মিটিঙত ভাষণ দিছিলে যে Non tribal কেইটা মানে ইয়াত six schedule area লগত মাটি কিনা বেচা পাৰিব বুলি কৈছে। সেইটো কাৰণে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ তাক কণ্ডেম কৰিছোঁ। সেইকাৰণে আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাকেইটা তাৰ এফিজিটো ইয়াত জ্বলাইছোঁ। কাৰণ আমি গম পাইছোঁ যে six schedule area ইয়াতে কোনো বেলেগ নন ট্ৰাইবেল কেইটা ইয়াত মাটি কিনা বেচা ইয়াত কোনো অধিকাৰ নাই। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা যে জানিব লাগে, তেখেতে এজন মিনিষ্টাৰ হয়, যে ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ হয়, এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ হয়, তেখেতে আৰু একবাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ কিতাপটো এখন একবাৰ পঢ়িব লাগে। তাৰপাছত যি ক'লে সি গম পাব লাগে যে আৰু ইয়াত যোনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এইটো কথা লৈ সিহঁতে ধাৰণা কৰিব লাগে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এইটো কথা মানে কণ্ডেম কৰিব লাগে যে এইটো কথা যোনটো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কৈছে যে এইটো কথাটো নহ'ব বুলি। সেইকাৰণে আজি আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা মিলি কিনি তাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা এফিজি ইয়াত আমি বকলীয়া বজাৰত মানে বকলীয়া টাউনত আমি জ্বলোৱা হৈছে। Lapen council atum ta laso aphuthak kham khedunvek nangji pusi alangli ahin pen paklangpon. Volongkom Aji pen Chandra Hanse, Karbi Daily News. Phaikuni nerkep, adap porphai 10 pen Diphu pen Manja adak 7 Miles along Karbi Anglong Morning Star Club atum ingdeng 12 foundation katalon lapen amethang asai hem kimi kangpupon. Labangso katalon along kachetongdun lake Karbi Anglong Morning Star Club amephu Sengkan Ronghang, MAC Richard Tokbi, Karbi Anglong Morning Star Club a Chief Advisor Miji Kro, Karbi Anglong Morning Star Club a Secretary lapen former President Secretary atum do lapen ahin ahin pen kevang academy atum ta penang armung do. Labangso amei chengche aphrang Karbi Anglong Morning Star Club ameiphu aphan amethang alama pangthurpon. Aphi thu amethang a club akimi ahem phita ke-er sitame meiphu Sengkan Ronghang pensi pangtippon. Labangso amei along Miji Kro kaningjepon lake Karbi Anglong Morning Star Club atum akemang ke ha angsong an sitame kepathudun longji aphansi bor-iponlo. Lapen ladak mesen mesen a-coach sitame kevanji aphansi bor-iponpo puta thanpon. Labangso kabor-iji aphan inut investor mesen donangji. Kali putangte thangnat ta chonun-e puta thanpon. Ajo porphai 7 pen labangso 12 Foundation Day katalonpon arni Lunkan Amalin pado pen ning cheparongpon. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Karbi Jutang Asong Tiripi kapinkhatpon ateng pen pini adap porphai 10 apor pen Dongmukak Rasinja Aklam Tekelangjun Havar Amei methang asai hem along kechengsi Krung Chingsai Amei kepadopon. Bangso amei akehai Tarun Taro ahin pen ingsamjin pen mei charipon lapen Moheswar Tokbi ahin pensi mei kepha lamthan pajirmipon. Bangso aphi aban committee phriponsi puthot akimi bangphu bangphi chedonsar pen kangvaipon lake meiphu akehai Biren Teron, dun meiphu akehai Tarun Taro lapen Sintu Beypi, chunbang Dhonsing Rongpi, rap chunbang Burasing Kro lapen Moheswar Tokbi, saihem chunbang Relison Singnar, Bidey Sing Bey, Ramsing Teron, dihin chunbang Samuel Terang, Bipul Terang, Robert Tokbi lapen Chong Teron, Organizing Secretary Kisur Ingti, Jirsong Terang lapen Sukur Bey, Cultural Secretary Mongol Sing Teron lapen Joy Sing Tisso, Instructor Minarsong Phangcho, Mirbi Ronghangpi lapen Ujal Ronghang, bidisar lake Hakim Sing Teron lapen Dhoni Tokbi atum aphansi pekponlo. Labangso amei along Tekelangjun Zonal Committee ansose kapangtangponji aphan ardi dojot pen chethan chemumpon pado. Karbi Student Association henlo khei amoi arbung lapen KSA henlo Karbi akhei akisung ahut kaiketa karjap thip pu alam matha pen KSA along jakong horang kipidunji aphan patumi Phaikuni niphai nerkep arni Mirdan LP School along Center KSA aro kesengpon. Karbi Student Association Center Branch Committee along keklem kedam kemesenji aphan arpu kepi lake President arpu along Sarklimso Ronghang lapen General Secretary arpu along Mirjeng Bey aphansi kadokave chedonsar pen arpu piponlo. Lapen kedo-an arpu kaprek kaprek chepekponsi Center KSA aro sengponlo. Bangso amei along KSA Central Executive Committee pen kachetongdun President Samson Teron, General Secretary Biswajit Teron, AGS Ajoy Rongchehon, Rupon Teron lapen KSA Central Committee members pen Sarthe Ronghang, Rensing Rongphar, Puja Phangchopi, Diget Ronghang, Rustom Engleng, lapen Finance Secretary Hamren District Committee Rajen Tisso atum chetongdun. Ladak aphrang a branch dolo, labangso branch abang asapso Difang ho eson nangnasi puthot nelitum pini dak center ahavar along Karbi Lo Charli Asong KSA abang amahang pathek thulo. Si pini nelitum along bangso pathek pen penang nelitum ladak center ariso ejang atum sitame nelitum along nangchetongdunlo, ladak keklem kedamji atum aning hangpikpik, lasonsi nelitum along penang an pini ladak nangcheto kevang pen dolo. Si labangso along pen pini nelitum along dak president kangvaipon lake Sarklimso Ronghang lapen secretary arpu kedengpon lake Mirjeng Bey, alanglitum si pini ladak arpu dengponlo. Si neli sitame labangso amei along chetong pen penang an theklong chinilo je ladak ariso ejang atum ladak ahavar aphan keklem kedamji aphan penang an aning hang lapen alanglitum non khei aphan keklemji aphan aning hangpikpik. Si alanglitum sitame methang akhei aphan keklem kangtung pen ajoksi pini labangso branch along sitame keseng along sitame vanglo lapen alanglitum keklem kedam ingtangpikji lapen neli chini pame alanglitum penang an khei kachesong aphan avi penang an dolo. Si alanglitum non apor itum Karbi Lo Charli Asong keklem kenangsot pu lapuson matha pen alanglitum vanglo. Si nelitum sitame dak ingsamjin pen mei pen chunponlo. Si alanglitum ke along keklem kedam sitame nelitum ahin sitame kaikip sitame cherap chetu. Bangso amei along akehai Samson Teron ahin pen lamthe kejai kang lake komatne bangphu bangphi atum jongsi heloving adim charlidamji ninghang abang do pute alangli ahin penta cherap chetodunpo puta mei along lamchak chepikang. Pini prime time abirta abangke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kurvangthu.